Ah, per confondersi nella folla è quello. Lucio! Papilu! È del mio gruppo. Che vuoi ti spiego cosa ti Me la puoi spiegare? Ah. Perché sei tassino. E rimanga ferma però che ti Tutta fanno bene le paura. cose. Tutta questa no. Tutta fortuna è questa. Chiuda gli occhi, No, leggeri leggeri. no. E ormai uno è già passato. No, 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 basta, basta, basta. Ok, porta fortuna anche questa in una foto. Dove? Porta fortuna. Ehi. Grazie. Caer de guerra E calipo tranquillu in bon'istadu chin s'amigu. Oe so babbu e so sordadu E maridu dolente e maridu dolente chin lamentu Oe so babbu fizu so sordadu e maridu dolente chin lamentu. Saludo totu cantu e naro adiu a mama chin muzere a fizos mios a mama chin muzere a fizos mios a mama e chin muzere a fizos mios. Eh, però quello passare. Bravo.